Hallelujah. I have a message from the Lord. And church, this is to remind you of who you are in Christ. For the Lord says, fear not, for I have redeemed you. I have called you by name. You are mine. When you pass through the waters, I will be with you. And through the rivers, they will not overwhelm you. When you walk through fire, you will not be burned or scorched. Univen FM 99.8 MHz. Musi ri kha ḓi tou ro rali mutshilesi wanga mbekanyamushumo yo lambedzwaho nga vha Northern FET kana Technical FET College matsheloni ya ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndo vha fulufhedzisa mutshilesi wanga uri tshi ri hafu u bva kha iri ya vhusumbe. The bishop is around. Oh my God, what a day. This is the day that the Lord has made. Often, ṋamusi ro shudufhala. Ro tangiwa. Ni tshi tou fhedza ṱhoho dza mafhungo. Vhafunzi vhashu vhane mavhola vha hone, the bishop. Dzinani ḽa Yesu Kristo. Our God is a faithful God. Mudzimu wa vhukuma. Mudzimu a re na ndavha. Hanefho hune vha vha hone nga tshino tshifhinga. This is the day that the Lord has made. Ndo vha fulufhedzisa mutshilisi wanga uri ri ḓo vha ri na muḓinḓa wa Mudzimu. Ndi matsheloni muḓinḓa wa Mudzimu. Matsheloni a vhuḓi muḓinḓa wa Mudzimu, ndi zwavhuḓi u vha fhano. Amen. Amen. Ri khou amba na vhonnyi nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi vho no bva kha tshivhidzo tshifhio? Vhano ndi vha Bishop Vho Ṋemavhola Lufuno vho no bva kha tshivhidzo tsha Father's House Ministries International Tshilamba. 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 Ri khou livhuwa dzinani ḽa Yesu Kristo. Ri ḓo amba zwinzhi musi ri tshi yo khunyeledza hanefhaḽa nga vho 5 to 8 nga u tou ralo. Yesu wanga ri na vho Bishop Ṋemavhola nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha vha ri nga tshifhinga hetshi ndi mbo ḓi ri Bishop vha ri ḓele na ipfi ḽa Mudzimu. Be blessed. Kha ndi reshe vhathetshelesi vhoṱhe vha Univen FM kha matsheloni haya avhuḓi nga u tou rali. Ndi zwavhuḓi u ṱangana na vhone muyani nga nḓila heyi, ri kovhelane maipfi kana fhungo ḽa Mudzimu ḽa matsheloni a ṋamusi. Vhana vha Mudzimu, hu na khaedu ine u tshi lavhelesa u wana i thaidzo khulwane. Ndi musi u tshi vhona vhathu vha tshi ri u tshila zwine vha zwi tshila, misi minzhi vha sutshela tshiṅwe na tshiṅwe kha Sathane. Ndo itiswa nga Sathane izwi, izwi zwo itwa nga Sathane. Ngeno muthu a na responsibility kha zwine a tea u ita zwone. Muthu u na vhuḓifhinduleli ha tshiṅwe na tshiṅwe tshine a ita. Fhedzi hai, kha shango ḽa ṋamusi vhathu vha dzulela u gidimela uri zwoṱhe ndi muvhi diabolo. Ri khou zwi vhona hafha kha bugu ya Genesi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedza hezwi muthu o no tshinya, o no vhilinganya shango ḽe Mudzimu vha mu fha ḽone. Mudzimu a ri muthu ha tsha ḓo tshila lwa tshoṱhe. Mudzimu vha ḓisa maḓi mahulu nga tshifhinga tsha Noaxe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hezwi maḓi o no xa, Mudzimu vha amba vha tshi khou amba na Noaxe vha ri a thi tsha ḓo dovha nda fhelisa shango nga maḓi. Vha ri mara vha tshi isa phanḓa vha ri ngauri mbilu ya muthu, a vha ri ya Sathane, vha ri ya muthu ndi mmbi u bva hanani hawe. Vha vhuya vha ḓisola. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Murena, and the Lord regretted in his heart. Vha ri muthu ndo mu sikela mini? Vhathu vhashu ri khou tshila kha shango ḽine vhathu vha ita zwine vha funa, fhedzi vha sala vha tshi pomotshedza Sathane, vha nga pomotshedza zwikambi, vha nga pomotshedza mbiti, vha nga pomotshedza zwithu zwinzhi zwinzhi, mara fhedzi kha zwoṱhe muthu u na vhuḓifhinduleli. Hafha kha bugu ya Isaiah 51 verse 12 u swika kha verse 14 ndi tshi vha vhalela yone, i ri ndi nṋe, ndi nṋe, ndi nṋe mufhumudzi a fhumudzaho. U muthu ḓe u tshi ofha vhathu vha faho, u tshi ofha ṅwana wa muthu munga mathukhwi. U muthu ḓe u tshi hangwa Yehova we a u vhumba, muadza lutombo, mutea shango, wa ṱwa u tshi ofha misi yoṱhe ho sinyuwa a u vhengaho. O vutshela u lozwa. Dzingafhi zwino mbiti dza onoyo muvhengi? Muguguvhali u ḓo vhofhololwa zwenezwino, ha nga feli mulindini, ha nga shayi vhuswa hawe. Kha ri ite thabelo. Baba, dzinani ḽa Yesu Kristo, nṋe ndi a livhuwa Murena washu tshilidzi tshingafha tsha u ri vusa matsheloni ya ṋamusi, vhone vha ri swikisa fhano. Murena wanga, nṋe ri khou ḓo kovhelana fhungo heḽi nga hetshi tshifhinga tshiṱukuṱuku ngo tou rali, fhedziha nda ndi tshi humbela uri vha ri thuse. Hu na muṅwe muthu o dzula huṅwe fhethu, Murena, o guguvhala nga zwi itwa nga vhathu, nga zwine a itwa nga vhathu. Murena wanga, nṋe ndo vha ndi tshi humbela tshilidzi, vha mu vhofholole hanefho hune a vha hone, nga dzina ḽa Yesu Kristo. Vhathetshelesi, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri muguguvhali u ḓo vhofhololwa zwenezwino, ha nga feli mulindini, ha nga shayi vhuswa hawe. Nga murahu ha musi muthu wonoyo kana muguguvhali o no khou ambiwa, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri a tshi khou ofha, a tshi ofha vhathu. Rena vha ri u muthu ḓe une wa hangwa Yehova, wa ofha muthu. Vhathu vhashu, na riṋe vhene ra vha vhana vha Mudzimu, ndi lungana ri tshi nga ḓiwana ri kha nyimele ine khayo ri ofha vhathu u fhirisa ofha Mudzimu. Zwine vhathu vha nga ri shushedza ngazwo kha shango ḽine ra khou tshila khaḽo, hu na vhuvhi vhunzhi, vhuṅwe vhu itiwa lune vhone vho eḓela nḓuni yavho vho khia, vho pangana dzitsimbi dzoṱhe dzo ri hu si dzhene tshithu, mara zwithu zwa dzhena. Vhone vha ya itiwa zwithu, vhone vha sa zwi funi uri zwi itiwe, mara zwa itiwa, ende nga ngoho zwa vha vhilinganya. Ndi vhangana vhathu vhene a vha ngo bvelela, vhaṅwe vha ṋu ni a zwi ḓivha, na zwikoloni no vha ni dzi kereke ni tshi phasa nga maanḓa, mara muṅwe muthu a ri u bula fhungo ḽa uri a nga si bvelele wanga ṅwana a songo bvelela. Ndi tshi khou amba na ṋamusi a hu na vhuyo. Vhaṅwe kana u sistere u tshi funa Mudzimu, wo ḓi fara na u naka wa naka zwine vhathu vha zwi funa, mara mbingano iyi wa vhone dzi khou pfuka nga ḽaini, dzi khou pfuka nga ḽaini, ngauri hu na muṅwe muthu we a amba ana a ri as long as nṋe ndi tshi khou tshila, hoyu vhuhadzi a nga si vhu vhone. Ndi zwine vhathu vha kona u ita, vhathu vha na maanḓa o ita zwithu vhone. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri muthu ndo mu sikelani. Hu na vhuṱali hawe, hu na maanḓa hawe. Unfortunately, a si zwine vhathu vha zwi shumisa vha tshi ḓibveledzisa kana u bveledzisa shango ḽine ra tshila khaḽo. Vhathu vha shumisa zwithu zwine vha vha nazwo vheiwe vha tshi khou shumisela u ima vhaṅwe vhathu phanḓa. Mara ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri iwe ha wo fhani, why u tshi tea u dzula wo guguvhala, u khou guguvhadzwa nga zwine muthu a ita. Murena vha khou ḓisa fhungo ḽa khuthadzo, vha ri mufhumudzi ndi nṋe Jehova, mukhuthadzi ndi nṋe, u songo ofha. Nṋe ndi khou ḓisa fhungo ḽa khuthadzo kha vhone, ndi ri vha songo ofha, vha songo ofha muthu a femaho nga mabuli a ningo, vha songo ofha muthu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri muthu a faho, hoyo muthu ene vhone vha khou mu ofha, mushushedzi wavho vhone u na ḓuvha ḽo vhewaho ḽine a nga si ḽi pfuke, nonoyo u ḓo ṱuwa. Kana muvhi a ita nga vhuṱali lwa tshifhinga tshingafhani, a tshi khou ita zwine ene a pfa u nga ri hezwi ndi zwone zwine zwa ḓo mu bveledzisa, tshine a si tshi ḓivhe ndi tsha uri there is a day and a time. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri there is a time and a season for everything under the sun. Nṋe ndi khou ḓisa fhungo ḽa uri vhone vha songo vhaisala vha ya kule, tshifhinga tshi khou ḓa tshine khatsho vhone vha ḓo fhumudziwa. Yehova vha ri u muthu ḓe u tshi hangwa Yehova, hoyo Murena we a tea shango, we a tika lutombo, hoyo Murena we a ita zwoṱhe uri zwi vhe hone, iwe wa to mu hangwa nga mulandu wa uri hu na muthu o no khou amba zwa uri, hu na muthu o no khou ita tsha uri, hu na muthu o no vha na phungo ya zwikene. Vhone vha hone vha na dziphungo vhene ro vha vhona, vhene a vha tsheho zwino shangoni, vha hone vhene vha vha na dziphungo vhe vha vha tshi ita zwithu wa zwi vhona shango ḽi tshi tetemela, mahosi vha tshi tetemela, vharangaphanḓa vha tshi tetemela, mara ngauri a si ene mutiki kana mutei wa shango, ha tsheho. Ri to sumba uri o vhuya vha hone, ri to sumba na zwalo zwavho, vhone vha songo shengedzwa, vha songo tambudzwa, vha songo netiswa nga zwine muthu a ita. Hupfi hoyu muthu ene nṋe ra khou mu ofha, ene mbilu yawe yo ḓala vhuṱungu, yo ḓala tshiṱuhu, yo ḓala tshimbevha, zwanḓa zwawe zwo ḓala, zwo ṱamba nga malofha. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ndi muthu a faho. Vhana vha Mudzimu kha vha fulufhele Mudzimu naho nyimele i tshi nga to itisa hani. Nṋe ndi khou ḓa ndi khou amba fhungo ḽa uri ro vha ri tshi nga ḓi amba ra ri Sathane a ita itshi na tshino, mara hu na zwine na musi Sathane a songo ita vhathu vha khou ita. Kha vhene vha to tshila vha tshi pfa ungari a vha nga ṱuwi fhano shangoni, zwi elelweni uri vhathu vha Mudzimu vha tshi khou gomela, vha tshi khou lila, Mudzimu u ḓo vha pfa ngei ṱaḓulu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hezwi Mudzimu vho no tsela thavhani ya Sinai vha tshi wana Mushe, vha ri ndo pfa zwililo zwa vhathu vhanga, Vha ngei Egipita. Matsina vhathu vha tshi khou lila, Mudzimu u khou zwi pfa. Matsina hezwi vhathu vha tshi khou gomela, Mudzimu u khou zwi pfa. Matsina hezwi vhathu vha vhuṱunguni, Mudzimu maṱo awe ha ngo valea, nḓevhe yawe a i ngo dzinga lune a si kone u nga ḓa lamulela. Mara khombo, ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khukhuliswa, a tshi kundiswi nga tshithu ḓa, mara khombo ene tsha ḓo ḓa ngae. Hu na khombo ine ya livhana na uyo ene vhutshilo hawe ndi u tovhola vhasiwana, vhutshilo hawe ndi uri vhane vha khou bvelela vha songo tsha bvelela, vhene tshilidzi tsha Mudzimu na musi tsho vhewa khavho vha tshi songo vha shumela. Arali vha tshi pfa u nga ri u dzhena gereke zwo fhelela zwo tou ralo, kha vha ri ndi vha vhudze uri ri khou dzi dzhena dzi gereke, mara u swikela hu tshi tou takuwa tshilidzi tsha special grace. Special grace ndi zwingana zwithu zwine ra khou ita zwivhuya zwine a ri vhoni mitshelo yazwo, just because hu na hune vhaṅwe vhathu vho vhea tshanḓa kana vho tika, vho vala, vho bloka, vha ri a huna tsho no tea u tshimbila, mara ha takuwa special grace, ha vha na tshilidzi tsho khetheaho tshine tsha ḓa tsha vula nḓila hu sinaho nḓila, ha vha na nḓila. Nṋe ndi khou ḓisa fhungo ḽeneḽo, vhana vha Mudzimu, uri vha songo laṱa fulufhelo, vha songo vhaisala lune vha tshila vhone vha tshi tetemedzwa nga muthu. Kha vha vhidzelele Yehova ene a ri, nḓevhe yanga i ngo dzinga, uri mmbidzeleleni musi no khakhelwa, nṋe ndi ḓo ni aravha. Hu na Mudzimu ene o lindela u aravha tshililo tsha muṅwe muthu. Ende vha songo neta, vha songo ri ndo vhidzelela kana ndo rabela zwo lingana, mara ndi ri continue to call upon the grace of God. Hetshi tshilidzi tsha Mudzimu hanefho hune vhone vha vha hone tshi nga vha swikela. Nṋe ndi khou tenda uri na kha matshelo ana ṋamusi haya, hetshi tshilidzi hetshi tshi ḓo swikela muṅwe muthu. Nṋe ri ḓo ita thabelo hafha, ndi khou tenda Mudzimu uri arali ho vha ho vhewa mukano hapfi hoyu ṅwaha nga si u fhedze, vhone vha u fhedza nga dzina ḽa Jesu. Arali ho vha ho ambiwa hapfi hoyu ṅwaha nga kaṋi tshithu, u ḓo fhela zwanḓa zwawe zwi si na tshithu. Nṋe ri khou amba grace of God ine ya vhea favor zwanḓani zwavho zwa bveledza hu sinaho tshithu. Ndi khou vhidzelela tshilidzi tsha Mudzimu tshine ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri nga tshifhinga tsha gomelelo Isaka o ṱangana na khakhathi, vho mu pandela kha ḽa Gerara. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri a tshi bva a ya a lima tsimu yawe, a zwala, a ya a kaṋa 100-fold nga tshifhinga tshine vhaṅwe a vha khou kaṋa tshithu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri the man became rich and great, a pfuma lwe vhathu vha vhuya vha amba vha ri iwe ri nga si tsha kona u tshila na iwe hu si na tshithu. Nṋe ndi khou ri naho vha tshi nga amba vha ri ṅwaha uyo yo fhela, a huna tshe nda fara, a thi khou vhona uri 2022 ndo vha ndi khou shumela mini. If there is the hand of man or the hand of the enemy, ipfi ḽa Mudzimu ḽe ḽi khou mpfunzedza mafhungo khaya ḽi ri hu ḓo vha na u fhumudzwa. Nṋe ndi khou tenda Mudzimu uri arali hu na zwanḓa zwo faraho vhutshilo havho, zwi ḓo vha litshedza nga dzina ḽa Jesu. Arali hu na mafhungo ana dzi declaration dzo ambelwaho vhutshilo havho uri a zwi nga iti, a zwi nga mutshimbileli, ndi khou ri even this morning, hey, that declaration can be reverted, can be broken. Hu a shandukiswa zwithu zwe muvhi a ri zwi nga si shanduke. Vho amba vhana vhaṅwe vha tshimbila vha wela na milambo na mashango, vha ya na kha mashango ḓavha vha khou ṱoḓa maanḓa a uri zwa muṅwe zwi songo tshimbila, mara hu na Mudzimu a re nṱha ha zwithu zwoṱhe. Thank you, Jesus. Hu na Mudzimu a re nṱha ha zwithu zwoṱhe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri muguguvhali u ḓo vhofhololwa zwenezwino, ha nga feli mulindini, ha nga shayi vhuswa hawe. A vha nga shayi ṅwana wa Mudzimu, a vha nga feli afho mulindini. My sister, you will not die in that hole. A thi na ndavha uri ndi nnyi o gwelaho mulindi, mara the word of God tells me you will not die in that hole. A vha nga feli mulindi wuni wonoyo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ḽi khou mbudza uri a vha nga shayi vhuswa havho. Nḓala vha nga vha vha khou i vhona i tshi khou sumbedza u nga ri a hu nga shanduki tshithu afha muḓini, a hu na tshiḽiwaho, a hu na u bvelela, a hu na zwivhuya. Ndi tshi khou amba zwino muḓi wavho na gethe ḽa goloi a hu na. Because a vha na fulufhelo ḽa uri zwivhuya zwi nga swika lune ha dzhena na goloi muḓini wavho. But I'm here to tell you good news. Hoyu Mudzimu uri a vha nga feli mulindini. Hezwo zwithu zwoṱhe zwi nga shanduka. Kha vha shavhele khaye, kha vha mu vhidzelele, a kha ḓi vha wa u wanala. Uri na mbidzelela ndi ḓo aravha. Ri tshi khou tshila nga u rali, ri tshila ri tshi zwi ḓivha zwa uri zwikhukhuliso a zwi nga kundiswi nga tshithu u vha hone. Ri ḓo tshila nazwo, mara naho zwo ralo zwi tshi ḓa zwa ri guguvhalisa, zwi tshi ḓa zwa ḓisa u ṱungufhale. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ri ḓo vhofhololwa, ri ḓo vhofhololwa. Ṅwana wa miyanga vha ḓo vhofhololwa, khaladzi yanga ni ḓo vhofhololwa, khotsi muhulu vhone vha ḓo vhofhololwa. Heyo nyimele heyo ndi zwone, nga vha ita uri vha pfe ungari vha vhoṱhe ḽifhasini, mara vha ḓo vhofhololwa. It will not last forever. Nṋe ndi livhuwa Mudzimu kha Tshilidzi na ḓuvha heḽi ḽa ṋamusi na favor heyi ya uri ri ambe mafhungo haya. Vhone kha vha vhuyelele ha Yehova, kha vha khwaṱhe vha sendele tsini na Murena. Hoyu Mudzimu u ḓo ita uri zwi konadzee. Amen. Thank you, Lord. Musi ri kha ḓivha nga u ralo ri na mbishopo vhashu nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, vhabishopo vhashu Vho L Nemavhola, ri dzina ḽa Murena kha ḽi rendiwe. Vha kone u vha tevhelela hanefhaḽa kha Pastor Lufuno Ministry kha YouTube, vha tshi nyaga u pfa zwinzhi na miṅwe milaedza yo no reriwaho, vha a kona u vha tevhelela. Khamusi ri tshi khou ri, bishop, nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi kerekeni ngei hune vha ḓo dovha zwi dodombedza zwone, i dzhena nga tshifhingaḓe? Hangeini gerekeni hashu ri thoma tshipiḓa tsha vhuluvha. Amen. Nga 10 o'clock nga matsheloni. Amen. Tshi ri 10 o'clock ri vha ri khou thoma na thabelo yashu yo tou luvha Mudzimu. Amen. Program dzashu khedziḽa dza mbo ḓi tshimbila swika ri tshi yo khunyeledza nga 1:30. Amen. Amen. Khamusi ri khou ḓivha nga u tou ralo, muthu a tshi khou ri ndi khou nyaga u ḓo dala, vho ri kereke nga gai, bishop vhashu? Kereke yashu i hafhaḽa Tshilamba kha ḽa Mutale Thengwe, tsini na garatshi heiḽa ya engine. Vha tshi swika engine hanefhaḽa, vha ḓo vhona bodo yo ima hanefhaḽa i khou vha sumbedza uri tshanḓani tsha right arali vha khou bva thungo ya Thohoyandou Sibasa, vha khonela hanefhaḽa. Arali vha tshi khou bva thungo ya Vho Musina, vha tshi khou bva thungo ya Ṋiani, vhone vha khonela kha tshanḓa tshavho tsha monde hanefhaḽa tsini na garatshi ya engine. A ri tshimbilesi ri tshi bva hafhaḽani? Hai, a ra tou tshimbila zwingafho, ri khona luvhili luraru hanefhaḽa. Amen. Ḓo pfuka gereke yo thoma ya Roma, ra khona nayo khezwiḽa ri tshi tou tsa, ri ḓo vha ri khou tsela hanefhaḽa, na uri na muṅwe na muṅwe ane vha mu vhudzisa u ḓo vha sumbedza uri gerekeni ndi hafhaḽa. Musi ri tshi khou ralo, a si tshikoloni hune vho tou bodara kana ho vhewaho zwiṅwe zwithu zwo ri tongo vha na kereke, hu na tshifhaṱo hanefhaḽa. Ah, vha ḓo vhona tshifhaṱo tshihulu. Amen. Vha ḓivhe zwa uri ndi hanefha. Ha vha tshi tshiṱuku a si hone. Haleluya. Ri khou livhuwa muḓinḓa wa Mudzimu dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen. Nga nnḓani ha dzi service dza Sondaha, hu na dziṅwe tshumelo vhukati ha vhege? Ee, tshumelo dzi hone Ḽavhuraru ḽiṅwe na ḽiṅwe nga 5 o'clock nga madekwana. Ri a vha na thabelo ya nga madekwana ine ri vha ri khou tou dodombedza ha zwino ipfi ḽa Mudzimu, ri khou funzedzana ipfi ḽa Mudzimu. Musi muthu a tshi khou nyaga uri vhafunzi, ndi khou nyaga uri ndi ṱangane navho, ndi ambe navho ro dzula ri vhavhili, zwi a konadzea uri khamusi muthu a ite arrangement ya uri vhafunzi ndi khou nyaga uri ndi dzule, mafhungo he a vha amba one haya o no sumbedzisa hafha uri muguguvhali u ḓo vhofholowa zwenezwino, u ḓo vhofhololwa. Hu na muthu nga tshino tshifhinga ri tshi khou amba o tsikea, ha ḓivhi uri u farani, u ita mini, mara nga pfunzo heyi a pfa uri ndi tonga ndi kha ḓivha na vhumatshelo, ngauri hu na vhathu vho fulufhuwaho kha vhutshilo. Bishop, Zwi khou konadzea, hu na nomboro ine vhone vha nga i founela. Ndi 060 060 675 675 7659. 7659. Khamusi vha i dovholole, Bishop. 060 675 7659. Nga nnḓa izwo, vha ḓa nga Swondaha, vha kona u dzudzanya, hu na vhathu vhane vha nga vha thusa, vha ita uri vha vhone uri ri ṱanganisa hani, ri kone u dzula ri thusane hune ra thusana hone. Mutikedzisi wanga wa Univen FM, ndi khou vhona zwithu zwa kereke hafha zwa bishopo vhashu zwo dzudzanyea. Vho ḓa na vhathu vhene vha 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 media, vhane vha kona u dzhenisa zwithu kha YouTube, vha kona u dzhenisa zwithu kha dzi Facebook, vha kona u ita mini ngauralo, vha kona u vhona zwithu internationally zwa vhonala zwi khou phaḓalala nnḓa ngei nga u tou ralo. Vhafunzi, musi ri tshi khou rali kha tshifhinga hetshi tsho tou raliho, Univen FM ri khou kona u wana vhathu vhane vha khou vha Giyani, vhaṅwe vha hanefhaḽa Makhado, vhaṅwe vha nga hangeini Vho Madimbo, vhaṅwe vha nga hangeini ri tshi khou lavhelesa Vho Tshikunda Malema, vha ri. Arali khamusi ra ḓivhumba ra vha vhathu vhene vha nga vha vhanzhi, vha nga wana tshiṋamelo tsho ḓa kerekeni na? Ee, tshiṋamelo tshi nga wanala. Ndi tshi khou amba zwino ri na tshiṋamelo tsho no takuwa Makonde tshi tshi ḓa kerekeni, ri na tshiṋamelo tsho no takuwa Maṱangari tsha mona nga Dzimauli tsha vhuya nga Tshandama, ri na tshiṋamelo tsho no takuwa Tshandama tsha dzhena nga ngomu Tshilamba khezwiḽa tsha vhuya nga Muloḓi, ndi zwa vhaaluwa. Zwino hoṱhe huṅwe hoṱhe hune vha nga vha khou ṱoḓa uri vha vhanzhi vha thusiwe vha ḓe vha tevheliwe, hai vha ḓa vha ri kwama, ri ita uri tshiṋamelo tshi wanale. Ndi zwa nga Univen FM na 948 megahertz. Vhone vha nga dzhena vha tshi khou nyaga uri musi bishop vha sa tu ita thabelo, ndi tama na nṋe vha tshi nthabelela, vha ndzhenise kha thabelo yeneyo ine vha nga vha vha khou nyaga u rabelela vhathu nga u to ralo. 015 9629380 kana 071 430 1994, dzinani ḽa Yesu Kristo. Musi ri kha ḓivha nga u to ralo, arali vhone bishop vha khou nyaga uri vha vha rabelele, kha vha foune zwino ri vha kwamanyisane. Kha musi vha uri ndi na tshikene tshine ndi tama u rabelelwa khatsho. Be blessed. Ndo vha lindela mthetshelesi wanga hoṱhe hune vha vha hone uri musi bishop vha tshi ita thabelo vha dzhenise na vhone, uri musi bishop vha tshi ita thabelo vha ri na nṋe thi tami u sala nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. A vha ri ndi ri nga tshifhinga hetshi bishop kha vhathu vhoṱhe kha vha itele thabelo, na vhane khamusi vha khou balelwa u tou dzhena nga fhano radioni mara vha khou kona u pfa mulaedza hoyu nga kha radio, dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen. Heavenly Father, we pray your grace, Lord. Tshilidzi tshau Murena Jesu tshine tshi a kona u swikelela muthu muṅwe na muṅwe na hanefho hune a vha hone. Mudzimu wanga, ri livhuwa uri a huna vhukule kha tshanḓa tshavho. Mudzimu mukhethwa, ndi khou rabelela Yehova vhanna na vhafumakadzi, vhaṱhannga na vhasidzana vhene they are under oppression, vho farwa, vho vhofhwa nga maanḓa hanedzanaho na vhutshilo havho. Zwinzhi zwi a tama u phathisa zwe vha fara uri Mudzimu wanga vha sale hu si na tshene vha vhanḓa. Fhedzi ndi rabelela tsireledzo yau, ndi rabelela luhura lwau, Mudzimu wanga, kha vhoṱhe, Mudzimu wanga, vhene vho vula mbilu dzavho vho dzi vulela iwe matsheloni ya ṋamusi. Mudzimu mukhethwa, ndi khou rabelela vhathetshelesi vhoṱhe vhene vha khou ri Yehova nthuse. Mudzimu wanga, vhaṅwe vhavho Murena vho no dzula vho makiwa nga zwi si zwavhuḓi, but I rise up against every premature death in the mighty name of Jesus. It will not be their portion. Mudzimu mukhethwa, ndi ri vhadzumbe, vha tsireledze, vha vhulunge. Mudzimu wanga, u hanedzane na maanḓa a hanedzanaho navho. Mudzimu mukhethwa, ita tshilidzi uri vha kone u takuwa, hu vhonale vhuhulu hau kha zwoṱhe zwine vha fara. U vha fhaṱutshedze Murena nga dzina ḽa Yesu Kristo. Hu si vhe na u shaya miṱani yavho, vhana vhavho vha bvelele nga dzina ḽa Yesu Kristo, na zwa tshikolo zwi vha nakele. Zwoṱhe hezwi ndi rabela ndi tshi tenda, Mudzimu wanga, ngauri vhone vha ya fulufhedzea. Amen. Mudedzi wanga, hoṱhe hune vha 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 hone kha vha zwi pfe nga u ralo. Ri khou ri bishop ro livhuwa nga maanḓa, vhege ḓaho kha ri vhe roṱhe nga u ralo. Vheinwi vhathu, hu na muṅwe a khou ambaho anga hafha Zimbabwe uri hey, no, I like the team yo no tshimbila na bishop, dzinani ḽa Yesu Kristo. Khamusi bishop vha sathu ṱuwa nga matsheloni haya, ndi vha honese nga luimbo lufhio, bishop? Nṋe zwino nyimbo dzanga Amen. dzo ḓalesa, zwino zwi a ṱoḓa tshiṅwe tshifhinga to Hanefhaḽa kha list vha soko topola luthihi, bishop. Riṋe ri ḓo vhona uri thiri zwino ri shuma nga dzi online, soko dzhena. Dza ṱoḓiwa hafhaḽa nga ngomu. Hai, hu na luimbo lwa hoyu Rofhiwa Manyaga. Lwa hei albamu hei ya murahu, not hei ntswa ntswa, ndi sathu bvaho. Hafho uri mini zwa zwa tshimphaṱhutshedza kana kha ndi soko dodobelwa luṅwe na luṅwe lwa Rofhiwa Manyaga. Okay, kha vha ri ndi zwi ite nga u to rali. Kha Rofhiwa Manyage nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, muthetshelesi wanga, Univen FM 99.8 megahertz. Ri ḓo rali musi Rofhiwa a tshi khou ri Muya Mukhethwa ri lange matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi khou onesana na bishop. Praise the Lord. You are watching Father's House Ministry International Online.